Wa mu rre ne ọ gba nọ, ẹko kakabọ wa fun mwẹ, vbene wa ya si ẹre. Wa wẹ sẹ, iye school bẹghe ovbi eke, rhunmwuda ọ wẹ vbene ẹghẹ ya kpẹ yọ, kevbe vbene ebo ya rria. Mẹ khian sẹtin zin egbe nian, ne emwi ya fẹ do rria fo nẹ, mẹ keghi gha dee. Rhunmwuda awọ khian ne emwi khian vbe odọ. Kakabọ. Emwi ọkpa rrọọ ne ma wẹ ne I wan ẹre, ẹ nọ khian ikpẹgbe ne I wan ẹre. Ẹdẹki ne ọ dee, I gha dọlọ rre. Ewu. Wẹ so mwẹ. Ọni ma wa gualọ uwẹ. La wowo. Iye mwẹ avbe rre ban, ya khama. U khama ẹre. La wowo. Tama ghi ma sẹ emwa. Egbe yọn. U gha ti wu ọna ni ma vbe ẹdẹrriọ. Wẹ a vbe miẹn vbene ẹvbo a vbe ya dee. U la wowo. Ya miẹn wẹ ẹmwẹ ne u ta, ẹmwẹ ne u ta na. Ọ mu ẹsẹ. Mu ẹsẹ. U la o. Ọ ma ta ye ekhọe. Wa wẹ sẹ. Ee. Wa wẹ sẹ. Iye gha rre, wẹ i do. Tama ghi ma vbe sẹ ma o. Ọ ma. Wa wẹ sẹ. Ee. Wa wẹ sẹ. Enogie Atọkpẹ. Isẹ. Wẹ wa ka Enogie Atọkpẹ, mẹ khama wẹ ne uwẹ tota nia. A, wẹ wa tota. Ọna ẹki ne uwa ka do. A? E vibrant chief ẹ ukhun. Vbene uwẹ Enogie Atọkpẹ, mẹ ọ i khama wẹ tota. Wẹ wa vbe tota. Mẹ tota, wẹ tota. Wẹ tota na. Orhirhi ọ khẹke ne ọ rrọọ. Ivbi ẹvbo mwa wa bu khian. Ọ fu uwa egbe. Ikhuẹvbo wa ko yọ. Ẹ na si tan. Ya ne uwa ta, wa gẹgẹ a rhie uwa ni yọ. Wẹ ni khare na. Ohan mwẹ gu mwẹ guan ghe sọn. Zẹ vbe utiemwẹ ne ọ tie ikhuo ẹvbo ẹre, vbene ọ gu uwa guan. Ilele na khian I gha lele, ọ ma gu uwa guan. Vbe ọ wa tie Yemisi abi Kate, kpaegbe. Wẹ, ọ gha gu esọn guan yanghan yanghan dee. Wẹ, ẹmwẹ ne ọ ta na wẹ, a deghẹ ka vbe du ikọ na, ma vbene iran wu du nuẹn kha. Vbe ọ rhuọ du? Enogie Atọkpẹ. Diguẹ tu Enogie. A ya khu uwa vbe ohọnmwẹ na. Ogie mwẹ wa Atọkpẹ. Ẹhẹn. I ma gu esọn zẹ azọ. Sokpan ọkpa nọ eva nọ ne I ta na rẹn wẹẹ, emwi ne ọ sunu vbe otọ ẹvbo na, egbe ọna ma i ka sunu ẹdẹ. A wẹ irẹn ma fi unu giẹ. Egbe ọna ma ka sunu dẹ. Ẹ o. Ẹhẹn, ẹ i na ta ẹre na wẹẹ, ọtẹn mwẹ ne ọ rhie awua, wẹ ni gha ẹre na, erha uwa ya wẹ kurugusu, ne a na miẹn wẹẹ, isekha ẹre ghẹ ọ ma tọ. A, ke erriọ uwa, erriọ ya wẹ, ghẹ erriọ ya wẹ, ẹ ma nẹ do ta wẹ, ọba gha la, ọgbọgbọn gha la edi. A, a te mi iyọkpọn, iyọkpọn ni, ẹ i mẹ mu gbọ na. Na wẹ ni fi ẹwe rriẹ, wẹ ni gha ẹre na. Wa ni, wa rre evba vbe ọrho, vbe uwa ta yọ. Enogie Atọkpẹ. Enogie Atọkpẹ. Mama yobọ yọ, mama de bẹtẹ. Mama yobọ yọ, mama de bẹtẹ. Eghi dẹghe I na wẹ wa rhie obọ ye emwi ne ọ rhia. Wẹ ni kha na, vbene uwẹ ye, ẹyẹn la gbagbe fo, ẹ tua kpa vberriọ ni. Ẹ wẹ wa ru nẹ. A viọ obọ sotọ, ma viọ obọ sotọ, a ka vbe fian okhuo nẹ, wa ru nẹ. U le emwa, iyoko wa na ọ ya ma ẹre. Avbe iyoko wa na, ọ vbe kpolo ya for 1 week, uki ọkpa, abi uzọla ọkpa, ẹ ọ khian vbe ya kpolo mwa. Owa eka eke ne uwa nene ye evba ni, ọ vbe maintain ya fẹfẹ, ọ zẹ ya uwu uvun ni ya fẹfẹ. If you fail, ya khama wẹ wẹ, ọna Enogie vbene uwa ya wẹ ọtẹn mwẹ kurubuzu. Erriọ wa nọ, Enogie Atọkpẹ. Isẹ. Ma miẹn ẹghẹ wẹ, te ọ wa fu ma egbe rre. Ọ ma ye vbe ẹghẹ nọ, iran na mu ukpọn rhuan. Eswag ma ghi yọ, ẹ te mwẹ ukpọn o, sokpan vbene u ya gie na tie mwẹ vbe owa, ẹ na ye ulẹvbo khian dee, zẹ vbe Enogie mwa. Uwa tọ kpẹre Enogie. Ọ fu ẹgbe nẹ, ọ gha fu ẹgbe sota. Ọ wẹ erriọ na khin. Vbọ sunu? Hẹn? Emwi ke ru kherhe wẹ ọwọ na ma sunu dẹ, nọkpa ma sunu dẹ. Eya, emwi ne ọ ma sunu dẹ ya sunu. Ọ vbe yi mẹ vbe ye ẹtin ne uwa ya gbe mu avbe odọ, ne ọ ya mwẹ mu a die. Erriọ nọ. Iko a die owa mwẹ. A wẹ ne I kpolo, a ma wẹ ne I kpolo, ọkhọ na wẹ ne I kpolo ẹvbo na fo, ne imẹ ta, I ye ta. Ka guan dẹ, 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 egbe na ma he sunu dẹ. La wa ha wa da. Wẹ, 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 guan. Ẹ o, wa wo, wa ma sa ẹ. Ẹ wa wẹ a wu yi. Ẹ wa wẹ a wu yi, a guan ta wu, a ma guan ta wu. I te wẹ ne u kpaegbe, a i ke wa ya du iko na fo vbe asọn nẹ, emwi ọkhian wa ye. Ọ wa ma vberriọ. Emwi ọkhian wa ye. Ọ wa ma vberriọ. Iya. Ọna, ọna ohẹn. Ovbi ọtẹn mwẹ o, ovbi ọtẹn mwẹ o. Ohẹn. U ma vbe zẹdẹ ya ye amwa ẹre wẹ. Ọdi. Avbe ọmọ, wa vbe iguẹ, a mu wẹ diguẹ. Mẹ nọ sẹ nọ wọ. Gbaguẹ. Gbaguẹ. Irẹn ẹmwẹ. Gbaguẹ. Wẹ sẹ. Edayi, Osa gba khọe. Ẹdẹ wẹ ọ gba. Eni mẹ wẹ kpunu yi na. Ija. Edayi, Osa gba khọe. Wẹ I tama wẹ sẹrriọ wẹ, ẹho gha hoho, a gha miẹn onisẹ ọkhọkhọ. Kevbe wẹ, amẹ gha rhọka, a gha miẹn kesi la. Ẹdẹ wẹ gba. Uwẹ ukpagbe ukpẹko na, baba na. Koko nọ yan kete ọrẹ nẹ. Ovbi ọtẹn mwẹ nọ, ẹgbẹ na, ẹ ọ vbe rhie ne ugie. Ọtẹn mwẹ nọ. Rhunmwuda ne u na bubua, uwẹ ọmwa agbọn ma ku uwẹ yọ. Ẹ ọ si ẹe na na miẹn, in fact, ẹghẹ ne nene ẹbọ ya zẹ ohẹn, wẹ na zẹ uwẹ ohẹn, ẹbọ ni ma dẹghe. Wẹ ni gha na, uwẹ ya bribe, a zẹ a mu ne uwẹ. Vbene imẹ ghi dẹghe nẹ na, ẹ uwẹ a khian ya ru ohẹn ọghe ẹvbo na. Wẹ ne mitan mitan na, ide ni ya tuẹ ọtẹn mwẹ, ne ovbi ọtẹn mwẹ do tuẹ mwẹ. La, la rre sikẹ yan. Sikẹ. Oko, ghẹ gberra vba. Ghẹ sua wẹ gberra vba. Vbene I ghe wẹ na, igba ọghoso, Edayi, Osa gba khọe, kpaegbe vbe ukpẹko na. Kpaegbe vbe ukpẹko na. Enogie tota. Osa gba khọe. Osa gba khọe. I ma khama ruẹ wẹẹ, u khian de, u khian ke udin dọkhẹrẹ. Ẹghẹ ne I khama ruẹ, wa ya ke udin dọkhẹrẹ. Ẹmwẹ ọsẹ na. Ukpẹko ni, wa kpa vbọ rre. Osa gba khọe, mẹ rororo. Ọkhaẹmwẹ ọghe ẹguae ọghe ọtuẹn ne ọ ye egbe yi. Isia imẹ, idaro mwẹ na, a na hanmwa, ẹ i yuẹ na bi. Rhunmwuda uwu ne ọ rre, a na wẹ ne a mu uwẹ ye evba, a ghi mu uwẹ ye evba ni, erha u gha ru vbe tolotolo. I ghi khua wẹ rhie hẹ. U na i gha gbe ne ọ rhie ẹko, u na gbe ne ọ kẹko dee. Ivie ne ọ tie uwẹ rhie ne imẹ, u na kie rre ẹvbo, u na miẹn mwẹ obọ. U na do ya nẹ khian ọkpan ne ẹmwẹ ogue, ne ibiẹka ni rre ẹvbo ye ẹre ya fẹ ne I gha tie mwẹ ọkhaẹmwẹ ne ẹmwẹ viẹ. Ọnii eni na ghe mu mwẹ. Ọ ghi vbe kere ọkpa, ọkhaẹmwẹ ghẹ a fe sẹ ẹre obọ ruẹ, ọ la rrie owa. Ọ te kpa, u na ya khian ọdunmwẹ ma vbe ẹguae ruẹ. U na ke emwa ye a fe sẹ ẹre, a rhie ẹgbẹ okina, ọ na ya wu ye ẹzẹ. Rhunmwuda wẹ, ẹdẹ nẹ na, a khian miẹn owẹ sẹ. Ukpẹko ni, wa kpa vbọ rre. Danmwehọ, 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 ọ wẹ ẹdẹ khua vbe rhie hẹ. Uwẹ ni kha na, ọ wẹ khua vbe rhie hẹ. Danmwehọ, gu mwẹ khama wẹ ne I nọ vbe ọta ọkpa. Uwa gha mu ọtẹn mwẹ ru ẹghẹ ni, a vbe rhie ivie ne ẹwe a. Ẹwe mẹ khin. Dọe! Osa ẹghẹ, wẹ ye yerre, wẹ ne ovbi amimi. U na wẹ ne imẹ a sa ye Osa rre emwi na ghẹ kie. Ne iran tie floor job. Erriọ duẹ. Ọ gha mwẹ rororo, wẹ ne I gha sa Osa rre vbene a ghe floor job. Mẹ. Sa ẹkhọe. Ẹ na wẹ sẹ. Ọsẹ nẹ. Ọfo nẹ. Ọsẹ. Vbene a ta ẹre a ya mu ẹsẹ. Ọsẹ ọtẹ nẹ. Ii, mẹ na gha kie. Gu mwẹ khama wẹ. Gu mwẹ khama uwa ya fẹ. Floor job. Wa ya fẹ ne ọ vba rre evba, gu mwẹ khama wẹ. Wẹ ni kha na. Uwa ọvbokhan ba gbe ye miẹn wẹ yọ re. Muẹn. Ẹ, ọ tota mwa. A ka mwẹ ọhe, ta ka mwẹ ọhe ye ukpẹko na. Authority staff! Ne a ya kha emwi sẹ, ne I ya ya agbọn ye emwi rre, ne I ya kha emwi sẹ. Ta ka. Dee! Deghẹ ne u mu ẹtin yan, ne mi ta, mi ta na. Emwi kẹkan ni khin. Ọkpa rre evba. Asẹ ne ọ gbe wẹ, erọba nọ. Kakabọ. Kẹkan nọ, emwi rhọkpa rre evba. Deghẹ ne u họn egbe yan. Ọni ọ ya ganyan, ganyan. Ke ma kpa na. Ne u họn egbe ukpẹko na wẹ, ẹ unu ghagha ye na. Imẹ họn sẹ rriọ wẹ ọvbokhan wẹ ke bazabaza ghi do. Wa ya fian ẹrurhu emẹ abi ẹrurhu nene emwi a dee nẹ. Na khian vbe owẹ kevbe kevbe. Ọ ma. Wẹ! I tota. Ọ gha zẹ edu na ban. Ọna. Vbene I guan na nian, enikaro wẹ Mudia ma gba uzalẹ. Mudia gba uzalẹ. Ọtẹn mwẹ nọ ne u do dede mwẹ. Ade. Ade. Ukpikẹ wa lọghọ. Evba ya wo ogun lọghọ. Eyemisi. Enikaro ya nuẹn nẹ. Eyemisi. Abi Eketi. Okhuo. Eva. Eha. Ẹnẹ. Wa do amu wa. Iran. Iran. Wọ gha sẹ na. Ota na, ota na, mẹ a zẹ ohọn vbe. Ọdọ. Ohọn vbe a mu. Ohọn vbe ota na. Ẹ wo ya ye wu nọ ba na sẹ ma. Oko, ke ma kpa na. Tama ẹvbo ne ọ kpaegbe ukpẹko. Ẹgẹgẹ. Mu kpaegbe ukpẹko lọghọ. Ijare, ijare. Mu kpaegbe ukpẹko lọghọ. Ijare, ijare. Ijare nọ. Mu kpaegbe. Ẹtin ya gu ẹ. Mu kpaegbe. Osagba khọe. Mu kpaegbe. Ovbi ọtẹn mwẹ na. Mu kpaegbe. Kpaegbe vbe ukpẹko ni mẹ wa ghe. Ẹgẹgẹ, mẹ tie enikaro. A gha sẹ. Mẹ tie enikaro. Wẹ kpaegbe. A gha sẹ. Ijare. A gha sẹ. Ẹgẹgẹ. Ade. Ẹ wọ yan kpẹko yeye. Mu kpaegbe. Ade. Mu kpaegbe. U ma yẹn. Ade. Lele. Ẹ, ọ khẹke ne ima dede gbe. Lele. Ovbi ọtẹn mwẹ ẹre na. Ẹ rhie ivie nẹ wẹ. Uto. Ọmwa na gbọn vbene ima khin, ọ yẹn. Uto. Enikaro. Wẹ. Okay. Ẹ na wa ye wu nọ ba. Ọriọ ghẹ fo nẹ. Ota na fo. Ọriọ ghẹ fo nẹ. Uto ghe. Ogota. Emwi ne u ru, ọ ru miẹn. Emwi ne u gualọ, ọ sẹ vbe obọ. Ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ. Ẹgiẹgiẹ. Ato! Ato ye gua! Ato, wa gbẹdọ. Ana khin. Wa gbẹdọ. Ẹhẹn. Wa kie ẹre. Osagba khọe. Kie, kie. Osagba khọe. Una gha gbe nọ rrie eko, una gha gbe nọ ko dee. Ẹguae ghe ra mwẹ. Una ya fi ibiẹka. Una fuan gbe ni wan vbe ẹvbo. Una gbe kha mwẹ vbe ẹvbo. Rhunmwuda wẹ, a wẹ ne u dayi. Dayi ne u si a re, owẹ guẹ na i kpa. Ẹdẹ na bu unu kpo. Ẹ ọgba na. Na mu iko a dio. Bravo. Fifie ni. Fifie na. Ke ẹdẹ nẹ na ha, ọ viọ ohan ghi a khian vbe ẹguae. Ẹ nọ. Ọghe ovbi ẹka sẹ nuẹn, ọ gha sẹ nuẹn. Una rhie gie wẹ vbe ẹguae. Ẹdẹ ne uwa, una mianmian, wa gie wẹ uhunmwu, ugbogbo khian kpa kugbe. Isẹ. Ọ ya mu, ẹ, uwa. Kakabọ. Lare. Ukọ. Ade, do vivi na ya rore. Vivi ọmọ na. Na sẹ na, na wẹ ne imẹ ya kpo. ne eke ne ọ na koko, koko ne eke ne ọ na koko. Ke ne ọ rhunmwu ke ya vbọ e. Ke ne ọ rhunmwu. Wọlé ya. Yebo. Ẹgiẹgiẹ. Eni wan. Wa da vbe. Ugbo rọ ma gbe. Ẹbọ ọmwa gha mwa. Awa. Ne ọ gie mwẹ khian ru. Ugbo ni yọ ma gbe. Ẹ vbe miẹn ọmwa gha mwa. Awa. Awa, sunu. Ke na ha. Erriọ khian ghi a ye uwu, uwu ne ọ rre agbọn, uwu ne ọ rre ẹrinmwi. Ọ gha sẹ nuẹn. Ọ wẹ irẹn wa. Isẹ. Wa ki viẹ na nẹ, u rhie ovbi ẹre, u rhie ahọn ẹre, ne ọ gha deba ẹduẹki ne ọ gha do ni, u viọ iran rrie ẹwẹdẹ. A gha sẹ. Wa rhie ọghe uwa fo. Wa ghi a di ẹguae ne ogie. Enogie ọtọkpẹ. Isẹ. Ya gbọgbọ ya lo vbe ya wẹ ya ghẹ ne ọ sa wẹ gbe nẹ, u ghe mita mita. Enogie dan. Enogie, kpẹgbe, kpẹgbe. Emwi ẹre mẹ ghe rriọ ye. Ẹtin na ghe ọmwa lo ẹgbẹrẹ ẹgbẹgbe. Mẹ wa bu iran na miẹn ọyẹn ghi mwẹ mu emwa na. Iyare nọ. Iyare ẹmwẹ. Iyare. Ukhọ wi yeye. Enikaro ya wẹ. Ekhaẹmwẹ wa do. Wa tọ kpẹ ohẹ, ọ bu nian. Wa ye wẹ na khare. A ma vbe ma ma ya nẹ fẹ, wẹ ma ghi khẹ. Ẹdẹ na bu unu kpogba. Kakabọ. Iyare, iyare. Iyare nọ. I love wẹ. Iyare nọ, iyare. Ọ gha fuẹgbe. Enikaro ya wẹ. Iyare, iyare. Ọ gha fuẹgbe. Ọ gha fuẹgbe. Ọkhaẹmwẹ ma suẹn. Enikaro wẹ mwẹ sokhin, a na zẹ ruẹ, wẹ na a sẹ gha gue ruẹ. Iyare. Iyare. Enikaro ne ọ mudia ne ọ ya dọlọ ẹvbo na. Isẹ o. Isẹ. Ọmọ mẹ ya miẹn ruẹ o. U mudia. Enikaro wẹ sẹ. U gele ya gue ne ogie mwa dọlọ ẹvbo na yi. Iyare. Iyare nọ, ẹmwa, iyare, iyare. Iyare. Ukhọ wi yeye. Emwamwa na wẹ na viọ ye otọ, a wẹ ẹre nẹ. A ma vbe ya nẹ. A ma vbe ya nẹ. Iyare, iyare, iyare. Iyare nọ. Ẹ ghi rrọọ wẹ, baba. A ghi viọ ẹre ladian na, na suẹn ọmwa ne ọmwa ne ọ khẹke, ukoko, u vbe ye ẹkpẹko na. Ima gha mu ogie. Ukọ. Ukọ rre evba. Iyare, iyare. Iyare. Ohan ne ẹvbo ma kan. Ẹvbo nọ na gbe sẹtin do gha ye vbene ọ ka ye dẹ. Iyare. Isẹ. Oko atọ kpẹ. Isẹ. Ọkhaẹmwẹ ma suẹn. U fa egbe nian, ne ukoko ho ye ẹkpẹko. Ne a ma mwẹ emwamwa ne ọ khẹke. Wa gbẹdọ, wa gbẹdọ, wa gbẹdọ, wa gbẹdọ. Ẹvbo mwẹ, wa ma dẹghe wẹ ẹmwẹ ne enikaro tae. Ọsẹ. Wo, enikaro ma to vbe dẹ. Baba na nian, ma khian suẹn a miẹn ẹvbo ne ọkpọ. Evba ru, ẹ a ru. Aga ne ọ ma sẹ ọmwa egbe, a gha ye ẹtin vbe igue egbe tota yọ, ọ tọ nuẹn ọmwa. Ọna hia. Iyare nọ. Ọna erha gha re, ọmọ ghi re. Wọ́n ta ní kí ya ṣe gbé. Enikaro wọ sẹ nẹ nian, wa ya tota yi kpẹkpẹ. Enikaro wẹ sẹ. Enikaro wẹ sẹ. Enikaro, ọbọ yẹn nẹ bu eku. Jare, jare. Ukpẹko na. Igba yọ, ẹni a ka wọ ghi yọ. Yẹ gha kẹ. Ẹvbo ma, ọ gha gba vbe igba yọ, a ghi zẹ iwan so, ọ ni oghọghọ rre. Ọkha na te kha, wọ ghi Enogie. Gbẹgbe, ma he yan gari. Uwẹ te vbe ta mianmian. Ẹko wa sọ wọ yẹn rẹ. Ẹ ma to ẹko yẹn agbọn ya ni miẹn egbe. Ọ ma o, wa suẹn, wa ka lele mwẹ o. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, eran, iran. Ayi gbẹdọ nọ gie ma. Utota nọ gie ma. Ivie ne ọ ghi lele khian, ẹ a khian ghi iya han wẹ. Ọ khọrọ a gha miẹn ọre o. Ivie han gie ma. Ẹwaẹn ne a ya mu ẹvbo na khian, ẹghẹ gui wẹ o. Isẹ. Ẹtin vbe iwegbe, enikaro gha rhie nuẹn. Isẹ. Otọ mwẹ, egberran mwẹ, okhuo ne ọ rẹn ne egbe, ọ gha ya yin ẹguae na. Isẹ. Ukpẹko ne u tota yi na, utọ mwẹ, ọ khian gha wuẹ. Isẹ. Emianmwẹ a gha miẹn wẹ lẹ. Isẹ. Uwu a gha miẹn wẹ lẹ. Isẹ. Ọsobọ ne ọ ma sunu, eya miẹn wẹ lẹ. Isẹ. Okpia rre ẹvbo na, okhuo rre ẹvbo na. Emwi ne u rhirhi ta vbene ọ maa, eya miẹn wẹ vbe obọ o. Isẹ. Ọ gha miẹn wẹ nẹ, I fi ẹwe rhie vbe iyeke, a wa bọ ẹre kua vbe guẹ o. Isẹ. Tota nẹ, ọ khọrọ, a gha miẹn wẹ o. Isẹ. Vbene a miẹn wẹ ọ khọrọ, ẹvbo ni vbe lele uẹ khian, ne u vbe ye, ne ọ vbe ga, ọ khọrọ a gha vbe miẹn iran o. Isẹ. Vbene I ta ẹvbo asọn, erriọ I ta ẹvbo avan, erriọ enikaro, erriọ iran wẹ ọ khian gha ye nuẹn o. Isẹ. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Eha. Enẹ. Isẹn. Ehan. Iran. Ogie na a tọ kpẹre. Ma wa gie na o, ogie na a tọ kpẹre. Osa wẹ ẹse. Wẹ ẹse, enikaro, wẹ sẹtin wọ na ni ma. A i gbẹdọ ne ogie mwa. Ẹvbo mwẹ, wa vbe tọ, wa vbe kpẹ. Isẹ. Ọkhaẹmwẹ mwẹ, te uwa tọ, te uwa kpẹ. Isẹ. Ina gbọn ma wa. Isẹ. I ke suẹn na ta. Ọkhaẹmwẹ ma suẹn. Ọmọ mẹ, ẹyin o. Ọmọ sisi. A i ke suẹn a ta, lare, ukọ, uwa rriba, ivie ne ivie ọnii ni, u ya tọlọ obọ. Iyare, iyare, baba. Ẹgi lọ wẹ yeye. Iyare. Iyare. Enikaro vbiẹ. Awa wa. Isẹ. Ita, I na wẹ ọ gha sẹ ẹghẹ. Diguẹ. Diguẹ ne ogie mwa. Ogie ba tọ vbe na ba gie. Ẹ na wẹ kere a rre ẹguae na ne u ma na. Eswaga ohẹn nẹ, eswaga. Ẹ gele nọ, eswaga te wa mu ẹria. Wẹ na vbe khama ya, ya gha gbe bọ short. Ya vivi. Wa gbẹdọ, wa gbẹdọ, wa gbẹdọ. Ẹvbo mwẹ, ivie ne ọ viọ ẹghẹ ọtẹn erha mwẹ ne ọ gha rrọọ zẹ. Edayi. Ẹre na khin na. Ọ khama ima suẹn. Kẹdẹ na kpa, ivie erha mwẹ viọ mwẹ, ọ wẹ. Wa wẹ sẹ o. Uwẹ sẹ o, uwẹ sẹ ogie mwa. Uwẹ sẹ ogie mwa. Enikaro, uwẹ sẹ. Ogie mwa, uwẹ sẹ. Isẹ. Enikaro, uwẹ sẹ. Wa tọ kpọ ogie mwa. Uwẹ sẹ o. Ọ ma vbe fi erha yi. Wa da ẹguae. Wa lahọ, a ghi danmwehọ mwẹ, rhunmwuda wẹ dẹ na ma khe. Ẹvbo na, ọ ghi ma ya fẹfẹ nọ. Kakabọ. Ẹre ọ gha rhunmwuda ọkpa, rhunmwuda ọghe ugbo ne ọ ma gbe ẹmwẹ ọmwa na. Iye. Vbene ẹvbo na ka ye vbe ọ ghi rre imẹ, ọ khian ma sẹ ẹghẹ nii. Akhasẹ. Dale, dale, no, gie mwa. Rhunmwuda, Akhasẹ. Ya rre gha dee te ivie. Ẹ rhie ẹvbo na ka ye. Awa. Zẹ vbene I khama, khama mwẹ. Vbe ẹghẹ erha mwẹ. Ọtẹn erha mwẹ na rhie akhin ro, ne ọmwa mwẹ na i gba iran mwẹ. Rhunmwuda wẹ, a wẹ ne a ma ẹre dayi. Ẹvbo mwẹ, ke ẹdẹ nẹ na kpa, ikpia, ikhuo, wa ya gha rrie odubo, odomumu, ẹ ghi rre ẹvbo na. Osa wẹ ẹse. Iyi ne ọ yi, ne a na miẹn wẹ a gha gbe ọtan, a i rhie gie vbe ẹguae. Ọ ma ye obọ yọ. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ne ọ na wẹ ne a gha viẹ iyan, ye ẹkpigari, ẹkpigari, do ya mu imuohan gie ẹguae, ọ ma ye obọ yọ. Eo! Wẹ sẹ ogie mwa. Wẹ sẹ. I ma rhie obọ yọ. Ugbo ne uwa rhirhi gbe, wa ya koko ọmọ, wa ya koko amwẹ, wa ya koko ọdọ. Ọna enogie ne uwa mwẹ gbe. Rhunmwuda, Osa wẹ ẹse. Enikaro, ọrọre vbene iran ya rri evbare dẹ, a keghi miẹn wẹ a ma mwẹ, ọ ghi ra mwẹ. Ohẹn, kakabọ kpọnmwẹ ẹsẹse. Ye mwa tọ kpẹre. Ikhaemwẹ, enikaro, a ke do ka mwẹ ye ukpẹko na, ọrọre vbene iran ya rri evbare. Kakabọ. Rhunmwuda, ẹre ne uwa gbe, ẹre mẹ khian ya ru yi. Sokpan ọkpa nọ, ne ọ ke khọe rre, wẹ emwi ne ọ khẹke na khin, ne a rhie vbe ogie, I ma wa bọ niẹn wa o. Akhasẹ. Wa ghẹ wo mwẹ, vbene ọ ghi ye, ikpia ghi rrọọ. Eya lẹkua, rhunmwuda ohanmwẹ, rhunmwuda uwu, ke ẹdẹ nana ra, a dọlọ egbe tie ya rre. Akhasẹ. Iran gha die owa. Sẹ. Vbene ya fẹfẹ. Wa wẹ sẹ. Wẹ sẹ ogie mwa. Ọ fi werriẹ. Ule ya kua. Wẹ, wa tọ kpẹre. Iran sẹ vberriọ, a wu winna lele erha mwẹ. U vbe winna lele dayi. Ẹmwata nọ. Ọkpa nọ, itaemwẹ ni kẹre ne ọ ka gbe uwẹ, ọ khian ọghe ke imẹ ke ehaemwẹ, wa la wẹ gua. Rhunmwuda, ọ khẹke ne a mwẹ iyabọ. Kakabọ. Emwi hia na wu ya fẹẹfẹ, iyabọ. Eo. Oghọghọ ni ma ye. Oghọghọ ma ye. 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 Oghọghọ ma ye. Ogie mwa. U Ta rhie la ẹvbo na nẹ. Ma ya, te ima ya ghi ghọghọ. Ọ deghẹ ni, ọ de wa ua ni. Suge suge nian. Zẹvbe emwi ne a ru vbe ẹvbo, vbe a da ke enogie ọgbọn ukpẹko ọghẹe, ọre na khin. Ẹdẹ ne a wa ka ye ukpẹko nii, ọ wa gualọ okhuo, ovbi aleke, ne ẹ i rre owa ọdọ, unu ne ọ rhirhi a khin, uzẹba ne ọ rre owa. Vbene iran wa rre emwa nian, ne uwu rẹn wa zẹba ne ọ rre owa, uwu wa rhie ẹre. Ekhaẹmwẹ, erriọ yi. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ẹvbo mwẹ, wa vbe tọ, wa vbe kpẹ. Isẹ. I khian sẹtin mu ẹmwẹ ye uwa obọ. Rhunmwuda, wa do gha vbe ẹvbo ru. A wẹ iji ne ọ kotọ gha dee, ne uwa ghi khare tama. I khian sẹtin mu ẹmwẹ ye uwa obọ. A le, a gha tọn, egbe rọ ye, wa ru ẹse. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ẹvbo mwẹ, wa tọ wa kpẹre. Isẹ. Ke na, ivbi ẹzẹ vba. Osa wẹ ẹse. Osa wẹ ẹse. Ya ga nọ, ya nọ, ya tọ. Wa ya ga nọ, wa ya ga nọ, a nọ ya tota. Ya ga nọ, a nọ ya tota. Ovbi eni mama yi, nene ra je erriọ. Erriọ ye. Osa wẹ ẹse. Osa wẹ ẹse. Ohẹn. A wẹ nẹ. Ọ sunu nẹ. Oghọghọ, oghọghọ ma ghi ye. Ọ ma. Ogie mwa. Ẹvbo ne uwẹ rhuọ ne u ta, u gu ma guan, I ke la gha. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Vbene wa rre emwa na, sẹ ẹko ya wa rhie mwẹ. Ikọ na, I ma ka duẹ, I ma ka duẹ ẹse. Erriọ wa nọ. Emwi hia ne ọ wa rrọọ vbe ẹghẹ ọ khẹke wa vbe ta vbe ẹre na. Kakabọ, erriọ okpia ya gbe. Ke na kpa yan, iko na, mẹ ọ khin ka sẹ emwa. Hey! Ẹ yẹ ne u dan ni na rre. Sorry. Uhunmwu dan rre ẹvbo na. A wa bene ya fẹfẹ wa nẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Da, emwa ne ọ khẹke, a wa mwẹ ne ya. Eo! Ọna ẹre ne ogie Swaga. Wa dẹghẹ mwẹ, wa dẹghẹ mwẹ ne ọ ladian vbe ẹre. Akpa ẹre ne ogie mwa, ogie mwa kpẹgbe. Oghọghọ ma ghi ye o. Oghọghọ ma ghi ye o. Ọ ma, ọ ma sẹ o. Ọ ma. Ma vbe rhie ekpọnmwẹ, ma rhie ekpọnmwẹ vbe ya ẹre. Uzọsẹ na. Ama vbe wa dẹ nini vbe. Ete mi a gha rhie sẹ wẹ ku. Wa ni wọn gba gu wa. Avbe ku ebu na mi ku. Wa tọ kpẹ. Ọfu. Iye na tie. Uwẹ sẹ, okpia ma suẹn. Okay. Emwi ne I tie ruẹ ba, okaro vbọ, iyobọ rrọọ ne ọ ma ru mẹ. Zẹvbe emwi ne u vbe tama mwẹ, I keghi la kpẹko na. Avbe eke ne uwẹ ọtẹn erha mwẹ khian ni, ne uwa na mudia wẹẹ iran ghẹ la evba. I ho na miẹn wẹẹ ako ni ne u gha re ne emwa ya mu ugbo. I ma ghi ho na miẹn wẹẹ ivbi ẹvbo mwẹ iran emwa ako na na mu ugbo ra ne uwa mwẹ do gha gbe ivbi ẹvbo. U ghi rhie ikhaemwẹ ni kẹ mwẹ obọ, wa gha rrie evba, ma iran eke ne ọ khẹke, ne iran na mu ugbo. A ke miẹn vbe ma iran eke ne uwẹ vbe ọmọ vbe amwẹ ne a na gualọ evbare dẹ, u fian ko ni ye otọ. A ke miẹn wẹ emwa ni kẹre, ma iran ko, ne iran na mu. Sokpan ọkpa nọ, I vbe yọ na ye ẹvbo nuẹn, uwẹ ghi yo, wẹ ma ghi yo, ohanmwẹ ghi gbe uwẹ. Wa tọ kpẹ okhuo. Rhunmwuda, eke ne u ru yi, ẹre uwẹ na ya re, zẹ vbe uyinmwẹ ne u yin ye otọ, zẹ vbe emwi ne u kọ ye otọ. Ọghe uwẹ ne ọ wa rrọọ, wa si ẹre. Enikaro, ọ khian fian gbe uwẹ, zẹ vbe iyobọ ne u miẹn. Osa ne ọ gu ẹtọ, enikaro ne ọ gu ẹtọ. Wẹ ghi ke miẹn wẹ te uwẹ ya vba enikaro, ohanmwẹ ghi gbe uẹ, uyinmwẹ ruẹ, ọ sẹ ọbiọ vbe ẹvbo na. Okpia vbe okhuo ne ọ do tu mẹ ne I ya la ẹguae na, ọ wẹ ne ọ wan, ẹ i yan ta yi. Rhunmwuda ọna, uyinmwẹ na ẹ fi werriẹ vbọ. Odẹ ne ogieva, ẹ vbe sẹ mwẹ rae rhunmwuda wẹ a rẹn fo, eke gha vbe rrọọ ne a na miẹn wẹ egbe ọre wẹ ọ ma de yọ zẹ vbene ọ khẹke. Ugu mwẹ, ọ si ne ima na tie eha ẹmwẹ ne kẹre, ne ima na tie iwan egbe mwẹ ne ọ gha rre emwa. Ugu mwẹ gha dọlọ ẹvbo na ye, ne a na miẹn ne ọ furre, wa tie wẹ ba. Uwẹ sẹ ogie mwa, ukpo ne uwa mu mwẹ yi na, ẹko wa vuọn. Irẹn vbe gha ru, ya jọ na, ya ya ghọghọ ẹgbẹ mwẹ, uwẹ sẹ, ọ khian vbene a khae, uwẹ sẹ o. Eo, ne ogie a tọ kpẹre, uwẹ sẹ.